ena veibogi sa tu ki liu, ena yavu ni ulutaga kece sa tiko ena dakuda eke, sai koya na ivalu ni vinaka kei na ca. Ena tekivutaki tiko na ulutaga ena bogi nikua ena ulutaga na imatai, e vakavu vakaevei na iVolatabu. E kaya na daunisame ena Same 119, tikina e 105: A nomuni vosa na cina ki na yavaqu kei na rarama ki na noqu sala. Na tikina e cake e kaya, a kena kamikamica na nomuni vosa, vosota, a kena kamikamica na nomuni vosa ki na gusuqu, io, na oni sa sega ni kamikamica ena gusuqu. Eda na qai kunea tiko ena nona vosa na italatala na kena bibi ni vosa ni Kalou me iyaragi ni noda bula ena ivalu ni vinaka kei na ca. Sa neimami masu, talatala, kei neimami vakanuinui ni na vakalougatataki kemuni tiko na Turaga ena nomuni vosa ena vukuna, ka vakadeuca vei keimami na ulutaga bibi me baleta na vosa ni Kalou, me neimami iyaragi tiko ki na ivalu ni neimami ilakolako ni bula ena veisiga ni muri Karisito. Kidavaki keda kece kina na veiwekani eda sa tiko rawa, sega ni dua e vulagi. Eda itokani vata kece tiko ena ilakolako vakayalo oqo. Kau kidavaki kemuni kece tiko ena loloma ni Kalou me vakalougatataki keda ni bera ni da rogoca na nona vosa. Kau sureti keda me dua na noda masu. Keimami vakavinavinaka vei kemuni neimami Kalou ni keimami digitaki, vakalougatataki na neimami bula me keimami tikica na tiki ni gauna tabu oqo, me keimami rogoca na domomuni. Vuravura era vakarogoca na veika tani tale eso ka osooso kina na lomadra. Ia sa neimami na kalougata me keimami rogoca na nomuni vosa, vosa bula, vosa mana me vakararamataka na neimami sala, me vakamikamicataka na neimami bula, ka valuta na ca ena neimami ilakolako ni muri kemuni. Ni vakalougatataki koya na nomuni tamata. Ni lumuti koya tiko me vosa tiko ena vukumuni, ni keimami sa masuta ena yacamuni Jisu na neimami isoro ka iVakabula. Emeni. Bula vinaka na wekaqu. Vinaka vakalevu na nomuni yaco rawa mai na soqoni ena yakavi edaidai. Ni kila, au vakabauta o ni na qai raica ni da na marautaka vata na veisiga eda na sota tiko kina kei na noda vulica na vosa ni Kalou. 20 vakacaca na veiulutaga e vakarautaki tu oqo, era tautauvata na ikabakaba. Na raica na ikabakaba e tiko yani, da via lako ena buturara i cake, da na kabata na kena imatai, kena ikarua, sa qai lako i cake. Sa vaka kina na noda vulica na vosa ni Kalou, na kena vakarautaki na veiulutaga e tiko oqo ena iVolatabu. E sega ni caka vakaveitalia, o ni na rogoca tiko ena veibogi veitarataravi sa bera mai. Me vukea na tamata ena nodra via lako tiko ena matanitu ni Kalou. E vakarawarawataki kina na veika eda vulica. Koya na vuna au kaya tiko kina niu vakabauta ni da na marautaka. Ni raica e tiko ni ligaqu e dua na rula. Dua na ka au vinakata meu na vakarautaka, au na vakayagataka na ka qo. E sega vakadua ni cala na ivakarau dau solia. Vaka o ni via taya e dua na nomuni iyaya. Rua beka na vale se tolu na vale ratou via taya e dua vata na mataqali iyaya. Ena sega vakadua ni duidui kena cecere kei na kena raraba, kevaka eratou vakayagataka tiko na rula. Na rula e solia vei keda na Kalou. Qo. Qo na ka au na vosa tiko kina vei kemuni ena veibogi. Ena sega vakadua ni dua na ka o ni na rogoca au na vosa kina vei kemuni e lako tani mai. Ena gole tiko ga mai ena iVolatabu. Kena vuna au vakabauta kina ni sa na oti na gauna ni noda soqoni vata i ke, sa na biuti keda ena dua na ivakatagedegede me rawa kina ni da sarava vakamakare sara na veika kece eda sotava tiko ena noda bula vakayalo ena vuravura oqo. Sa na tukuni vei keda na digidigi me da kila na duidui ni veika e yaco tu e vuravura. Ni kila na veidre ni bula vakayalo e yaco tu edaidai, e vu mai na vuku ni lecaika ena noda sega ni kila na vanua meda tu kina. Au vakabauta kina na veiwekani ni Kalou ena vukei keda ena tikina oya. Ka veidaidai, me vaka ni sa rogoca oti vua na italatala. Au na vosa tiko kina vei kemuni ena ulutaga: E vakavu vakaevei na iVola Tabu? Na ivola oqo, na ivola veivakurabuitaki duadua ena veimataqali ivola taucoko e rawa ni o ni kunea ena dela i vuravura. Au na solia wale ga vei kemuni ena yakavi edaidai e va na vuna au kaya kina na tikina oya. Dina ga ni rawa ni levu na ka au vakaraitaka. Na imatai, na ivola oqo e vakatokai me iVola Tabu, e ivola makawa duadua. Ia dua na vuna era cata kina e levu ga baleta ni ra kaya ni qo sa makawa. Sa qai dau vakayagataki tu na vosa vakavalagi vei keda na iTaukei me da kaya, o, e ivola qori sa out of date. Se koya na vuna sa sega ni kauwaitaki tu kina. Sa vinaka. Au bolei kemuni. Ni gole mai na veibogi, o ni qai vakadinadinataka vakataki kemuni, kevaka e dina ni ra sa makawa ka bulago ka sega ni dodonu me da muria na veika e volai tu ena ivola. E dina ga ni ivola makawa duadua, na ka e veivakurabuitaki kina, baleta na veika o ni na wilika eke, e ka sara ga e yaco tu ena gauna. Na ikarua, e rauta tiko e le 34 ena 40 na tamata era vola na iVola Tabu. Duidui na gauna era dui bula kina, duidui tale ga na vanua era dui tubu kina. Era sega ni veitaratara. Ka taura tiko sivi e 1500 na yabaki me tekivu mai vei Mosese, koya e vola na imatai ni lima na ivola ena iVola Tabu, ki vei Joni, o koya e vola na iotioti ni ivola ena Veiyalayalati Vou. Ni o ni na raica me biuta vata na ivola oqo, dina ga ni ra dui bula veiyawaki na gauna, o ni na sega vakadua ni kunea e dua na vanua e veisaqasaqa kina e rua na tikina. Sa raica oqo na leqa koya e tu i vuravura nikua, koya na vuna au kaya tiko kina vei kemuni, eda na marautaka na soqoni oqo me da qai vakadinadinataka na ka e baleta na ivola oqo, koya sa raici sobu tiko. Kena ikatolu, e ivola cati ka sevaki vakalevu duadua e vuravura. Ia, e ivola voli vakalevu duadua e vuravura. Vakasamataka na kena veivakurabuitaki na ka oya. Dina ga ni cati, ia e taleitaki me voli. E vakatokai tu ena vosa vakavalagi ni qo the world's best seller. Biuta vata na veivola taucoko, qo era ciciva duadua na tamata, dina ga e cati. Kava, e ivola beci duadua, ia e ivola mana duadua ni kena moici na yalo kaukauwa ka voravora kei na yalo malumalumu ka vakatura. Na va na ka au sa vakaraitaka vei kemuni oqo, sa vakadeitaka vei au, ka au vakabauta ni o ni sa na tekivu raica oqo, e dua na kaukauwa e tiko mai na daku ni kena volai na ivola oqo, e dodonu me da vakasaqara. E vakavu vakacava? Ia na ka eda marau kina, na Kalou sa vakaraitaka tu ena iVola Tabu. Na taro eda na via kila ena bogi edaidai, e vakavu vakaevei na kena volai na ivola oqo? Vinaka. Paula e sauma tiko na vosa oqo ena nona itukutuku vei Timoci ena ikarua ni vola, na kena wase e 3, na tikina e 16. Sa i koya na Kalou. Eda taroga tiko na taro, e vakavu vakaevei? Rogoca na kena isau. E volai tu ena iVola Tabu. E sega ni kaya e dua na tamata, e sega ni vakatavuvulitaka e dua na lotu. Iqo na ka e kaya na Kalou vakataki koya. Na cava e kaya o koya? Sa i koya na Kalou sa vakavuna na iVola Tabu kece ga. E raica na tikina e vakaraitaka tiko i muri oqo, e dua na tikina bibi. E vica na tikina ni iVola Tabu e vakavuna na Kalou? Kece ga. O na ka e kaya na vosa vakaperitania ena King James Version, "All scripture is given by the inspiration of God." All scripture. Qo na vuna eda na vakayagataki tiko kina ena veibogi qo na rula taucoko me da raica na kena dodonu ni ka e kaya na vosa ni Kalou. Sa qai kunea kina na Kalou e vakavuna na kena volai na iVola Tabu. Kauti keda ena ikarua ni taro. Ia o cei ga e vakaitavi na kena volai? Qo na ka e vakaraitaka na Kalou vei Pita me vola ena ikarua ni Pita, na kena wase 1, tikina e 20. A tu qori ena vatu ke tiko na nomuni iVola Tabu, ni rawa ni raica kina mo ni vakadinadinataka. Dou sa kila taumada na ka oqo. Ni sa sega ni vu na parofisai ena gauna e liu ena iVola Tabu, ena vuku ni kena kilai e liu na kena ibalebale. E sega ni ra sa raica, ra sa raica ni sa yaco oti, qai mai volai me vaka era dau cakava o ira na dau vola itukutuku, na historians. Sa yaco oti na veika era qai vola. Ia qo e sega. E cava ga. Rogoca na ka e vakaraitaka vei keda o Emosi. E rawa vakacava vei keda, e rawa vakacava me dodonu vinaka sara na veika kece era tukuna, dina ga ni sega ni ra sotava, ra sega ni kila na gauna e yaco kina. O Emosi e tukuna vaqo na parofita, na kena wase 3 ena tikina e 7. E dina, ena sega ni vakayacora e dua na ka na Turaga ko Jiova. Ena vakaraitaka mada ga na nona vosa vuni vei ira na nona italatala na parofita. Sa qai macala kina na kena volai na iVola Tabu, e tekivu sara mai na ivola ni Vakatekivu me lai yaco na ivola ni Vakatakila, era volavola kina o ira na tamata yalosavasava. Kalou e tukuna vei ira me ra vola na ivola. Sega ni nodra nanuma vakataki ira. Kalou e vakaraitaka vei ira na veika kece. Veiwekani, sa rauta me dodonu vinaka na veika kece e volai tu ena iVola Tabu. E sega vakadua ni dua na cala. Sa ka rerevaki dina. Ka ni rarawa vei au meu kaya. Nikua sa tekivu na tamata me doudou, me raica eso na cala e tiko ena iVola Tabu, me qai nanuma me da vakadodonutaka. Sa vinaka, da lesu tale na taro, taro ga e liu. O cei e vakaitavi na kena volai na ivola oqo? Karua ni Pita na kena wase 1, tikina e 21. Ni sa sega ni vu na parofisai ena gauna e liu ena lewa ni tamata. Cava ga? Sa vosa ga na tamata yalosavasava ni Kalou, me vaka sa vakauti ira na Yalo Tabu. Raica, au via kaya e dua na ka e sa na dodonu me da nanuma. O cei ena dau vosa vua na Yalo Tabu? Na tamata savasava. Ia au sega ni kaya oqo baleta na gauna e sucu mai kina, sega vakadua ni dua na cala e vakayacora, sega. Baleta kevaka o ni na raica na nodra bula o ira oqo era vola na iVola Tabu, so vei ira, so sara na ivalavala ca rerevaki era vakayacora. Ia e a lai yacova na gauna ni veisau ni nodra bula. Sa vakatusai ira vua na Kalou, sa raici ira na Kalou me ra yalosavasava, sa qai vakatara na Kalou me ra vola na iVola Tabu. Sa ira oqo era vakaitavi ena kena volai na ivola. Sa rauta. Sa dodonu me ra vola na tamata yalosavasava na ivola savasava, e tiko kina na itukutuku savasava ena vakasavasavataka na tamata dukadukali me yaco ni tamata savasava. Vua na vuna sa rui ka bibi kina vua na lewe ni lotu, ni vakatokai me lotu vaKarisito, me tiko na nona iVola Tabu. Eda dau wilika, au sa nuitaka me da na nanuma na tikina bibi oya. Na dodonu me da nanuma tiko. Meu tei taroga tale mada na taro, dua na taro vei kemuni. Me vaka da sa kunea oqo, na Kalou e vakayagataki ira na tamata me ra vola na iVola Tabu. Ka da sa kunea tale ga oqo ni vakaraitaka o Pita e dua na ka, e sega ni kaya o koya ni ra vola wale ga o ira na tamata yalosavasava. Ena gauna ni nodra volavola, e dua, au vakayagataka oqo na vosa vakavalagi, e supervisor. E supervise-taka tiko na nodra volavola. Me rawa ni dodonu vinaka na ka era vola. Me kakua kina ni duidui na ka e vola o Mosese mai na ka e vola o Taniela, kei na ka e vola o Jeremaia, vata kei na ka e vola o Emosi, kei na ivola nei Malakai, kei ira kece vakadua na iapositolo ena Veiyalayalati Vou, me kua vakadua ni dua na duidui, baleta e dua e tu ena kedra maliwa, e vakaraici ira tu, ya ga na Yalo Tabu. Dodonu li meu rere deu na vakacalai niu wilika na iVola Tabu? E sega. Sa raica kina qo na kena bibi, kena ganita vei keda, eda via lako tiko ena mata ni Kalou. Ni dodonu me da wilika. Ia na taro koya au via taroga tiko, o ni nanuma ni na dodonu me rau duidui na Yalo Tabu E a liutaki ira na tamata yalosavasava ena gauna oya. Vata kei na Yalo Tabu ni yabaki 2012. Sa raica na gauna nikua. Tavale, meda vakarabailevutaka na noda vakasama. Ni qai raica na levu ni lotu vaKarisito era sa basika cake mai qo. Era lotu kece ni Karisito. Era liutaki ira kece tu na Yalo Tabu. Ira Yalo Tabu kece qo era veisaqasaqa. Ia o ni nanuma e sa na dodonu li meda namaka ni Yalo Tabu e a liutaki ira na parofita kei na apositolo ena loma ni Vola Tabu taucoko? Sa na mai duidui na ka e vakarota ena gauna oqo vei ira veilotulotu? Sega ni rawa vakadua. Sa na raica kina na veiwekani, dua na leqa e tiko. Ko na leqa oqo e wele tu ga kina o vuravura. Au sega ni vinakata, ni kila na vu ni soqoni oqo e yaco tiko oqo, sa tekivu nikua. Au sega ni vinakata mo ni vakalialiai. Au sega ni vinakata tale ga meda vakalialiai. Baleta au vinakata na ka oqo mo ni rogoca. Me rawa tale ga ni ra lai raica na kena iyaloyalo. Me ra kila ni vinakata na Kalou me vakasalataki keda. Ni sega ni dodonu meda vakatara e dua me vakalialiai keda. Baleta na Kalou sa biuta oti tu na nona rula, na vosa ni Kalou, me vakadodonutaka na noda ilakolako. Au via wilika na ka e kaya o Jisu ena Joni na kena wase 14. Rogoca na ka e kaya o koya. Tikina e 15. Oi, vinaka. Ia, lesu tale mada ina ka e vakaraitaka qori o. Ia, qori ka e kaya o Joni, wase 14, tikina e 15. Kevaka dou sa lomani au, kaya o Jisu, o cava eda na cakava? Dou na talairawarawa ena noqu vunau. Ia o ni na taroga, na vunau cava qori? Rawarawa na kena isau. E 10 na nona vunau. E vakatokai tiko me vunau e 10. Sa o koya na vunau oqo, era sa kaya tiko na Yalo Tabu oqo vei ira na kena dauvunau vata kei ira lewe ni lotu, ni sa boko. Sa tara, meda kakua ni vakatabuya na Siga Tabu e volai tiko kina. Sa tara na laba. Sa raica na kena veicalati tu ni bula. Sa raica na vuna e veilecayaki tu kina na tamata. O keda sara mada ga eda tiko na loma ni lotu vaKarisito, sa sese tu na noda vakatulewa. Sa kila na vuna? Baleta da sa saqata tale tiko na ka koya e volai tiko, da via kaya ni da vakabauta. Veiwekani, da sa tiko ena dua na vanua vakaloloma. Ia oya na ka e kaya o Jisu. Ia raica, kaya o koya, ke o lomani au dina, muria noqu vunau. Na qai tukuna o koya oqo me kuria. Kevaka au sa na raica ni o sa muria noqu vunau, au sa na qai vakayacora e dua na ka. Na cava oya? Raica na tikina e tarava. Tukuna mai na iVola Tabu, o ni na raica, oya na tikina e 16. Kaya na tikina e 16: Ia kau na qai masuti Tamaqu. O cei e vosa vei Tamana? Sega ni o iko. O koya. Na cava ena kerea vei Tamana? Me tala mai vei keda, me solia mai vei kemudou e dua tale na dauveivakacegui. Kila na iVola Tabu e rua na dauveivakacegui o na kunea kina na Veiyalayalati Vou. Na imatai ni dauveivakacegui o Jisu vakataki koya, na gauna sa vakarau lako kina o koya e kaya na ka oqo. Raica, au sa vakarau biuti kemuni ra gone. Kaya o koya vei iratou na nona tisaipeli. Kei ira kece era na curu ena loma ni lotu vaKarisito mai na taudaku ni gauna oya. Au sa vakarau biuti kemuni. E raica, kevaka dou lomani au dina, dou muria noqu vunau. Kila na vuna e kaya kina o koya na ka oqo? Ena nona raiyawa ni raica na gauna, sa raica rawa tiko o koya ni na yaco e dua na gauna mai muri, era na tubu mai o ira eso era vakatokai ira mera lotu vaKarisito, ena duri na kena veivalelotu, era na kune na kena italatala, era sinai na valelotu, ena kumuni na kena ilavo, era vakatavulitaka ni sa boko na vunau. Cava sa qai kaya o koya? Ia, kevaka au sa raica ni o dou sa muria noqu vunau, e au sa na qai masuti Tamaqu. Qai tukuna vei Tamaqu, Tamaqu, tala tale e dua na dauveivakacegui. O cei oya? Na Yalo Tabu. Rogoca na ikuri ni tikina oya. Au na qai masuti Tamaqu, ena qai solia vei kemudou e dua tale na dauveivakacegui, me tiko ga kei kemudou. E vakaevei na kena dede? E sega ni mudu. Oya na loma ni 2000 na yabaki sa oti, na gauna e tiko kina i ke i vuravura o Jisu. E tukuna o koya na Yalo Tabu oya, koya mai sosomitaki au, ena vakatavulitaka se tomana na ka au a vakatavulitaka, ena o koya tiko ga, e sega ni mudu. Gauna cava ga ena qai oti kina, ena qai oti ga ni sa rusa na vuravura. Ia oqo, na Yalo Tabu sa tu ena gauna nikua, sa vakavulici ira na lewe ni lotu vaKarisito me ra voroka na vunau e 10 kei na kena veimataqali. Kemuni na kila. Raica. Ke so vei kemuni e tiko rawa na bogi edaidai, e vaka e saqati koya tiko eso na veika au kaya. Au sega ni vakasosoana e dua na lotu. Sega. Au vunautaka sara ga vakadodonu vei kemuni na ka e kaya na vosa ni Kalou, ni kila na ka au kaya tiko. Au kaya, raica, da mai tu vata. Da tu vata. Vakanamata ga i kea, qo na dau idusidusi. Ia ga na ka au kaya tiko. Da raica ga na ka e kaya na iVola Tabu. Ia ga na ka e dina. Cala na veika eda nanuma. Rogoca na ka e tukuna na Kalou vei Paula. Na Iperiu ena kena wase 13, ena tikina e 8. Sa i koya koya tiko ga ko Jisu Karisito. Ni kila iratou na le tolu oqo, eratou sega vakadua ni dau duidui. Tamana, Luvena, Yalo Tabu. Ni cava e kaya o Paula baleti koya? Sa i koya koya tiko ga ko Jisu Karisito. Ni kila na ibalebale ni vosa oqo, Turaga o Jisu sega ni dau veisau. Sega ni vakataki iko kei au. Raica. Au sa nanuma tiko me daru lako, au na lai sauma na kedaru. Daru lako mada ina valenikana. Oti ga qori sa yaco mai na gauna me daru lako kina. Raica, sa soti ni levu na ilavo, vakacava rawa ni o sauma? Sa veisau na yame. A veisau na gusu. A veicalati na ka eda yalataka. Raica na veiwekani, ni dua na ka e tukuna na Turaga o Jisu, ni wilika na kena itukutuku ena iVola Tabu, nanuma tiko oqo, e tudei me tawamudu. Paula e kaya, sa i koya koya tiko ga na Turaga ko Jisu Karisito. Ena siga sa oti kei na siga edaidai kei na veisiga mai muri. Kevaka ya na ka baleti Jisu Karisito, nona Yalo Tabu tale ga. Koya na Yalo Tabu a sobuti iratou na tisaipeli ena siga ni Penitiko. Kevaka e curu mai e dua edaidai, ena tukuna tiko ga vei keda meda vakayacora na veika e a tukuna ena gauna oya. Ia, kevaka eda mani oti na itabatamata oqo, e se bera tu ga ni lesu mai na Turaga, e bula cake tiko na Yalo Tabu. O ira na bula na itabatamata era bula e muri, na Yalo Tabu ena tukuna vei ira, vakabauta na ka kece ga o koya sa tu mai. Sa vakaraitaki vei ira, ira era a bula e liu vei kemuni. Na veigauna kece, e sega vakadua ni duidui na ka era kaya. Au nanuma tiko qo na mataka oya, mataka caca. Rau cavutu tiko mai Jerusalemi e rua na cauravou, tisaipeli lawalawa nei Jisu. Ira oqo era vakabauti koya, ia na nodra rerevaki ira na Jiu, era sega ni mani curu sara yani me wili vata kei ira lewe 12. Era tu ga vakatikitiki. Ia, era vakabauti Jisu. Rau toso tiko na nodrau ilakolako, rau lako tiko ena dua na koro lailai, e bau yawa toka vakalailai, rauta e 7 na maile na kena yawa. Na yacana o Emeo. Rau veitalanoa tiko ena tolo ni gaunisala. Kaukauwa sara na nodrau tavusoya tiko na veitalanoa. Na kaukauwa ni nodrau veitalanoa, curu yani e dua na vulagi na kedrau maliwa, a salavata tiko kei rau ena dua na gauna. Rau sega ni vakila ni dua na vulagi sa tiko na kedrau maliwa. Dede na ilakolako sa raica o koya na nodrau osooso ena veitalanoa. Sa qai mani taro, a cava o drau veitalanoataka tiko? Vinaka meda wilika. Tiko qo ena ivola i Luke na kena wase e 24. Au na wilika mai na tikina e 25. Qo na ka e kaya. Sa kaya vei rau o koya. Rau sa tukuna o rau, raica, o iko duadua beka na kai vanua oqo, na kai Jutia, o sega ni bau kila na italanoa oqo? Tukuna o Jisu, na cava ya? Kila e dua na Turaga o Jisu. Koya era a vakamatea. Ra buluti koya na siga vakarau. Sa tu cake oti, sa kabasu na kena ibulubulu. Sega ni ra kila o rau. Ia o koya sara ga erau talanoataki koya tiko, sa salavata tiko vata kei rau. Rogoca na ka sa qai kaya o Jisu ena tikina oya. Kaya vei rau ko koya, drau sa sesewa, ena vosa vakaviti. Rogoca meu wilika mai na iVola Tabu vakavalagi, KJV, ya na King James Version. Oh, foolish ones. NIV translation. How foolish you are. O cava mada o na nanuma kevaka e dua e tiko qo ena soqoni qo? Dua e tiko qo, tiko qo na tavale qo, na tavale qo, tiko qo na turaga ni ovisa vakacegu. Au kaya vua, o iko e dua na tamata butobuto. Se meu vakayagataka na vosa qo me vaka ga e tiko qo. Baleta na foolish da dau vakayagataka tu o keda vakaviti me lialia. O iko e dua na tamata lialia. A cava na yaco? A cavuka vakaviti vakadua na veiwekani. Sega vakadua ni qai via lakovi tale mai na noqu soqo. O Jisu e vakayagataka vei rau na ka. A cava na vuna e kaya kina o koya ni rau butobuto? E meu wilika sobu. Au wilika sobu na tikina oya, tikina 25. Cava e kaya na tikina 26? Drau sa sesewa, ni drau sa sega ni vakabauta na ka sa tukuna o cei? O ira na parofita. Parofita cava oqo? Kila na gauna e vosa tiko kina vei rau oqo o Jisu, e vosa tiko o koya ena gauna e se qai tekivu kina na veiyalayalati vou. E dua ga na ivola e tiko, na veiyalayalati makawa, e se bera ni volai na veiyalayalati vou. E tukuna o koya, kila na vu ni nomudrau leqa, drau sega ni via vakabauta na ka era tukuna mai o ira na parofita ni veiyalayalati makawa. O koya e dei tu. Ia, cava sa qai kaya na tikina e tarava? E sega beka ni kilikili kei koya na Karisito me vosota mada na veika oqo, me qai curu ki na nona iukuuku? 27. Ka sa vakatekivu ena ivola nei Mosese. Vica na ivola nei Mosese? Lima. E yacovi ira kece ga na parofita. Ia me lai yacova sara ni sa oti na veiyalayalati makawa. Na ivola cava na iotioti ni ivola ni veiyalayalati makawa? Malakai. Sereka vei rau mai na iVola Tabu na ka kece ga, iVola Tabu kece ga, na vosa ka tukuni kina ko koya. Ia o ni raica kina na veiwekani, ni o Jisu e tukuna ni sa kilikili e ganita me dau vulica na iVola Tabu. Ni kila na ka ena vakaraitaka na Turaga na tikina oqo. Na idusidusi oqo e noda. Kevaka eda sega ni dau vakarailasataka meda wilika na iVola Tabu, eda na lecei ka me vakataki rau e rua na tisaipeli oqo. Kila na ka ena raica na Kalou me baleti keda? Foolish ones. Sesewa. Se da vakayagataka na kena ivosavosa da dau kaya na iTaukei. Lialia. Sega ni rogo vinaka. Kila na isoqoni ni veivosa kece ya. Ni na lesu mai na Turaga, sega ni rawata na bula. Au via laveta kina i matamuni na rula. Qo na idusidusi ni bula. Kevaka eda via lako ena koro e vakarautaka na noda Kalou, da lesu i kea. Cereka mada na nomuni iVola Tabu ena ivola i Joni, kena wase 5, tikina e 39. Qo na ka e kaya. Dou sa vakasaqara ena iVola Tabu, Jisu qo e vosa tiko. Dou sa nanuma dou sa rawata kina na bula tawamudu. Donu. Dou taura na iVola Tabu, dou qai wilika baleta ni dou via rawata kina na bula tawamudu. Donu sara ga na ka kece dou cakava. Ia, nanuma tiko qo. Na ivola qori e tukuni au. A cava na ibalebale ni ka ya? O Jisu na uto ni iVola Tabu. Meda kila na uto ni iVola Tabu, meda kilai koya. Vulica mo kila na iVola Tabu taucoko. Au sa biuta vei kemuni nikua na yavu. Qo na ikabakaba eda na kaba cake kina. Vola Tabu sa tukuna tu vakamatata vei keda na veika kece me baleti Jisu. Qo na ka e kaya na parofita o Aisea ena wase 8 tikina e 20. Tara mada ena vunau kei na itukutuku. Vaka era sa sega ni vosa, me vaka na vosa oqo, sa ka ga ni sa sega dina vei ira na cava? Raica. Ke dua na vanua e sega kina na rarama, ia e dua na ka e tiko kina. Na cava? Butobuto. Kevaka eda na sega ni da wilika na iVola Tabu, eda na vakayamo. Da na qai tabili tu yani ena dua na vanua e yaco tu beka kina na soqoni levu, e yaco tu kina na lagasere, e yaco tu kina na vunau, ra lelevu ra curu kina, lako tu mai na itukutuku. Baleta ni da mataboko tu, ni da sega ni vakasaqara na iVola Tabu, da sa qai lai ciqoma tu na ka oya. Ia, e tukuna vei keda na Kalou ena tikina oqo, qara na vunau kei na itukutuku. Kevaka era sega ni vosa me vaka na vosa oqo, vola kina, ba, u, ta, o, ba, u, ta, o. Butobuto. Ia sa ka ni rarawa, ko na butobuto oqo e ciciva tiko na tamata nikua. Au masuta na Turaga e nona na ivola oqo me vukei keda me dodonu na noda dau digidigi. Da digitaka na ka e dodonu, na ka e dina. Ni sa oti na nona tauca na vosa ni yalayala e kunei tiko ena Joni kena wase 14, o ni kila vakavinaka na wase ya. Tikina e 1 me yaco ena tikina e 3. Kaya tikina vaqo na Turaga, raica, sa lako cake i lomalagi, na lai vakarautaka e dua na tikina me nomudou. Au na qai lako tale mai. Qai taroga e dua na taro o Tomasi. Tiko qo ena tikina e 5, wase 14, ena tikina e 5. Rogoca meu wilika. Sa kaya vua ko Tomasi, kemuni na Turaga, keitou sega ni kila se ko ni sa lako ki vei. Ia keitou na kila rawa vakaevei na sala? E vaka ga era sese, era sega ni kila i vei na sala me da yaco rawa kina i lomalagi. Via taro vinaka mai na dua na yasana. Tale levu era taroga tu qo na sala cava era da yaco kina i lomalagi. Sa mai dau levu na ka era kaya o ira oqo na dau qaravi keda tiko ena itutu ni vunau, na ka era dau vakamacalataka. Ia rogoca na ka sa qai sauma kina na Turaga o Jisu na taro oya, tikina e 6. Sa kaya vua ko Jisu, a cava? O yau na sala. O via lako i lomalagi? Raici au. Vulica, o kila na noqu itovo. Raica na siga au dau curu kina i valenilotu. Raica na kakana au dau kania. Vulica, taura na gauna mo raica na wai au dau gunuva. Vulica mo kila na ivakarau ni noqu bula veimaliwai. Au sega ni dau cudrucudru vakaveitalia. Au dau vosota na tamata. O yau na sala. Na cava tale sa qai tukuna o koya? Sega ni yaco wale ga i kea. Qai tomana ena nona kaya, o yau na dina. O cei vei kemuni e tiko qo ena soqoni qo e vakalasuya na kaya? Ni nona dina e tu i ke. Sa ka ni rarawa dina. Sa kunea tiko e vuqa na veigaunisala mai na taudaku ni dina e volai tu ena iVola Tabu. Rawa vakacava meda na qaqa? Kei na cava tale? O yau na vu ni bula. Via rauta na bula tawamudu? O yau e rawa kina na bula tawamudu. Muri au, vakabauta noqu vosa, au na vukei iko mo rawata na bula. Tou sa mate oti ena vukumu. Sa qai kaya na kena isoqoni ra, e sega ni torovi Tamaqu wale ga e dua na tamata ena vukuqu. Au sa sotava voli tiko vakavica. Tu ga qo mai muri, au vakaitikotiko kina. Dua na marama dau yacoyaco tu ena vale, dau lai via tovolea tiko me vakamacala, dau soli ivola tiko vei au. Baleta o Jisu e sega ni luve ni Kalou. Koya e sega ni luve ni Kalou. Ke sa sega ni luve ni Kalou o Jisu, sega noda iVakabula. Baleta ni o koya na vu ni bula. Sega ni dua na dina e rawa ni da vakatavulitaka. Sega tale ga ni rawa ni da lako i kea. O Jisu na uto ni vola qo. E vosa tiko na Turaga o Jisu vei ira lewe vuqa, kevaka o ni na raica na wase 8, na ivola ni Joni. O ni na kunea ni a vosa tiko o koya vei ira lewe vuqa. Koya na ka sa qai kaya o koya ena tikina e 30, au via wilika vei kemuni na Joni wase 8, tikina e 30. Ni rogoca. Ni sa vosa tiko vakaoqo ko koya, Era sa lewe vuqa era sa vakabauti koya. Nikua, o keimami na dauvunau, sa dau yaco na neimami vunau, keimami qai dau veisureti. Ira vakabauta na ka e dau wilika tiko ga mai na iVola Tabu, era vinakata me ra muri Karisito, me ra tucake. Ia Jisu e sega ni cakava na ka oqo ena siga oya. Ra rogoca tiko ira, sa degudegu vacu ga. Ra veitalanoa vata kei ira, ra kaya, e dina na ka e tukuna o koya. Ia raica na tikina tarava. Sa qai kaya ko Jisu vei ira na kai Jutia era sa vakabauti koya. E tava era sa vakabauta, na vuna era degu vacu kina. Na via muria tiko ga na noqu vosa. Dou sa qai noqu tisaipeli dina. Na cava e laveta cake o Jisu? Nona vosa. Ena kilai vakacava na tisaipeli dina nei Jisu ena vuravura ni veilecayaki oqo, vuravura ni lotu vaKarisito veilecayaki oqo? Sa dulaki tiko kina o Karisito ena veivale ni lotu taucoko. Ena kilai vakacava o ira dina na nona tamata? Kaya o koya, kevaka dou vakabauta tiko ga na noqu vosa. E kunei vei na nona vosa? Da sa vulica oti na bogi oqo, tekivu sara mai na ivola ni iVakatekivu me yaco na ivola ni Malakai, tekivu na ivola ni Maciu me yaco na ivola ni Vakatakila, oqo na vosa ni Kalou. Kevaka dou sa muria tiko ga na noqu vosa, cava e kaya o koya? Dou sa qai noqu tisaipeli dina. Veigauna kece dou dau wilika tiko na tikina oqo ena iVola Tabu, dau basika tale mai vei au dua na vakasama. E sega ni rogo vinaka sara kena itautau, ia e via vaka ga oqo na ka au rawa ni kaya kina. Kevaka dou sa sega ni muria tiko ga na noqu vosa, dou sa qai noqu tisaipeli lasulasu. Ni da sega ni talairawarawa vua. E rawa vakacava me da kaya ni tamata ni Karisito, kevaka eda kaya ni da lotu vaKarisito, eda nona tamata? Da qai talaidredre. Sa nuitaki na veiwekani ni vakalougatataki keda na veika oqo. Ia, na taro. Eda na kilai ira vakaevei na tisaipeli dina nei Jisu? Rua na ka sa vakaraitaka oti. Kevaka dou sa muria tiko ga na nona vosa. Au wilika tiko na kena vosa vakaperitania. Ko na ka e kaya na iVola Tabu. If you abide in me. Au qai taura e dictionary meu raica na kena ibalebale. Abide na kena ibalebale, liliva matua. Na kuretaki iko na cagi. Lako mai na kui ni wai. Ena lako mai baleta ni sa na tabili na lelevu. Era goleva na veika tale eso. Liliva matua na dina. Taura matua na dina. Dua tale na kena vosavosa vakaviti qo. Rairai sa na so vei kemuni sa na sega ni kila. Butuqa. Na liliva na ligada. Butuqa dau vakayagataki na yava. E rawa ni dretaki au e lewe rua, lewe tolu, au na sega ni yavala. De au na sua igelegele beka. Ia au sega ni qiqi. Baleta e butu dei tu na yavaqu ena dina. Via raici ira na tamata na Kalou. Na gauna dredre eda sa bula donuya tiko qo. Gauna sa beci tiko kina na ivola qo. Era butuqa tu ena nona vosa. Era muria tu na dina ni vosa ni Kalou. Taro cava sa qai kaya o Jisu ni sa na qai yaco kevaka eda sa na muria tiko ga na nona vosa? Tikina 32. Rogoca. Kevaka eda sa muria tiko ga na nona vosa, raica na ka au cakava tiko. Au sega ni vakamacala. Na ivakamacala kece au taura, au vakaraitaka tiko vei kemuni na kena tiki ni Vola Tabu. Na cava na qai yaco kevaka eda sa muria tiko ga na nona vosa? Ia, dou na qai kila na ka dina. Naba dua. Kena ikarua, naba rua. Ia na ka dina ena sereki kemudou. Kevaka eda muria tiko ga na ka dina, e rua na ka ena vakayacora. Na imatai, eda sa na qai kila e lomada. Au sa qai raica sara ga ena imatai ni gauna. Dua na leqa levu sara e yaco tiko vei au, au a sega tu ni kila. Kena ikarua, Cava e kaya vei keda na iVola Tabu ena tikina? Ia na ka dina, ena qai sereki kemudou. Via taroga vei kemudou na taro. O cei na vu ni dina? Kila na ka e tukuna vei keda na iVola Tabu, vola o Joni na wase 14 na tikina e 6. Rogoca meu wilika, Joni wase 14 tikina e 6. Sa kaya vua ko Jisu, o i au na cava? Sala kei na cava? Vu ni dina. Na vuna, na vu ni moli, na vu ni apolo. Ke o via kunea na apolo, lako i vuna. Ke o via kunea na vua ni moli, kamikamica, lako i vuna. Ke o via kunea na dina, lako i vuna. Na vuna o Jisu. Cava e kaya na tikina qo? Kaya tiko na tikina qori, o i au na sala, kei na vu ni dina, kei na vu ni bula. Sega ni torovi Tamaqu wale ga e dua na tamata ena vukuqu. De rairai so ena via nanuma tiko baleta na nona lotu kei na veika vinaka e cakava, ena via nanuma me rawati lomalagi, sega kina. Dravusa kulukulu, e sega ni dina oya, kakua ni lawakitaki. Kua ni vakaisini. Gaunisala duadua ena rawati lomalagi kina e dua na tamata, kevaka e muria na dina, ena qai rawata kina na bula. Sa vinaka. Na cava ena sereki keda mai kina o Jisu? O koya ga, o koya ena rawa ni sereki keda mai na lasu oya. O koya ga ena sereki keda mai na lasu. Kaya tiko vei keda na tikina mai cake, ena qai sereki keda o koya mai na cava? Sereki keda mai na lasu. Au nanuma ni na vinaka ni bera ga niu tinia meu wilika vei kemuni na vu ni lasu na kunei ena Joni wase 8 tikina e 44, oqo na ka e kaya: Tamamudou na tevoro. E dou sa via kitaka na gadra ca ni tamamudou. O koya e dau veivakamatei mai na ivakatekivu. Sa sega ni vakabauta na ka dina, ni sa sega vei koya na dina. Na cava ga? Lako sobu. Ni sa vosa lasu ko koya, sa vosataka na ka sa tu vua, ni sa dau lasulasu ko koya, ka sa vu ni ka oqo. Na vosa vakaperitania, and the father of it. Koya na tama ni lasu. Veiwekani, sa kena gauna meda dro vei Karisito. Au via tinia na noda soqoni, noqu wilika e rua wale ga na iwasewase ni tikina. Dua e kunei ena iVakatakila na kena wase 20. Tikina e 18. Au sa vosoti vei kemuni na ka me baleta na kena bibi ni vosa ni Kalou. Qo na iotioti ni wase na iVola Tabu. Iotioti ni vola, na iotioti ni wase. Vo wale ga e va na tikina me oti na kena volai na iVola Tabu. Qo na ka e vola o Joni mai na yanuyanu o Patimo. Au sa vakatakila vei ira na tamata kece ga era sa rogoca na vosa ni parofisai ni vola oqo. Ya na ivola iVakatakila kei na iVola Tabu taucoko. Kevaka e dua na tamata ena vakaikuritaka na veika oqo. Sa rogoca na ka e kainaki tiko. Kauta mai so na ivakavuvuli e sega ni kunei ena iVola Tabu, qai mai via kuria me ka ni lotu, me gacagaca ni lotu. Cava e kaya vei keda na tikina ya? Ena vakaikuritaka vei koya na Kalou na mate ca sa volai tu ena ivola oqo. Dua na bogi sa bera mai au na vakamacala vei kemuni na ka me baleta na mate ca oqo. E vakatokai tiko me cudru ni Kalou. Ia raica na tikina tarava. Tikina 19. Ia, kevaka sa dua na tamata sa kauta tani eso na vosa mai na ivola ni parofisai oqo, ena kauta tani na Kalou na nona ivotavota mai na kau ni bula, ena koro savasava, ka mai na veika tale ga sa volai tu ena ivola oqo. Ya na kena ibalebale, o levea na ka dina e volai tu ena iVola Tabu. E tukuni tu kina na ka e dodonu mo cakava, o qai levea, o qai cakava e dua me kena isosomi. Ni o nanuma, oya ena mata ni Kalou, sa ka levu ga ni o via cakava e dua na ka me sosomitaki kina na ka o sega ni cakava. Cava e kaya na Kalou? Au na kauta tani vaka kina, vaka ni o sa kauta tani na dina mai na iVola Tabu, tale ga au na kauta tani, o na sega ni rawata na inuinui. Sega ni dua na mai inuinui. A iotioti ni tikina, ia tauca tiko na Turaga o Jisu mai na were o Kecisemani. Ena iotioti ni bogi, vo wale tiko ga e vica na aua me lili na kauveilatai. Ratou wawa tiko na tisaipeli, wawa mocemoce mai na were, na sega ni were yasana kadua. Lai masu tiko o koya. Rua na iwasewase ni masu. Ni masulaki iratou na nona tisaipeli, qai masulaki vuravura taucoko. Na nona masulaki ira na nona tamata e vuravura taucoko, e okati kina o ira na turaga kei na marama iTaukei mai na vanua vakaturaga mai Viti, era na soqoni vata tiko ena valenilotu mai Cabramatta ena yabaki 2012. Cava e kaya? Tamaqu, vakatabui ira ena nomuni vakavuvuli dina. Sa ka dina na nomuni vosa. Turaga e masulaki keda. E via sitabataki keda. Dua tale kena vosa, e via dregati keda. Meda nona tamata me tauma. Kemuni na sega li ni vinakata meda wilia na ikumukumu oqo? Era waraki Karisito ena marau, baleta ni ra sa muria tiko na ka e vakaraitaka na iVolatabu, era vakabulai kina ena siga oya. Au nuitaka ni oya na ka ena noda gagadre ena bogi edaidai. Eda bobo ena masu. Neimami Kalou, vinaka vakalevu na nomuni vosa. Ni vukei keimami, kevaka keimami dau malumalumu ena veigauna sa oti, me tekivu edaidai. Me keimami tekivu vou ena neimami wilika ka vakabauta na veika sa volai tu ena nomuni vosa, ka waraki kemuni tiko ena nomuni basika mai. Keimami via vakabulai ena vanua o ni vakarautaka. Vakasukai keimami kina ena vakacegu ena bogi nikua. Keimami masu ena yaca i Jisu ga, koya na neimami isoro kei vakabula. Emeni.